te kerem te la yahtay eketik. Ya sholik tanamik inal, te taslums inal tseltaletik, aylahtul kerem te bayuk bin yaspas, yotan snas pisil, hanash yuun te bin bayalias mulan yilel, hates mukulil churchan. Un kahgal, la sohkovey testat. Tat, binate tilem te churchane, teshtiltunash ta ilele. Testat la yalbey, te bitil malek te bitil pisil bin yaskan yasna. Hayun, te mashuta nael pisil te bin aita bahlu mirale. Toh la yalbey te shnichane. Ila wil kerem, te bin yakiltik te churchane, ex bil, ya yabey shohobil te lumkinale. Sognish huhun chaftes bile. Tat, yabal shua walbontes bile, otanuk yahnabeis bil huhun chaf, shihte kereme. Hameto has bil oshko, hato, shana, yane ha kurusek, yane tsek, te yane nukupat, yane sakube ek, yane yehkulchultatik, te van sobos baike, has bil, sebetoyik, shih testate kereme. Te hay chabla kalvetix bile, anash yahnavitix ba, te hamamuche hala yalbon ektes bile, shih testat kereme. Tat, bokola walte la walbontes bile, manchuke, mayuk bitil yahna hichuke. Anishi chahkases beites biltes nichanabe, soktes mamtake. Junias naikates bile. Ayakante yakuks kehik te yotanike. Soknish yakuks taska kalel, te yaks beyik ektes mamtak. Jun mashaita yotanikates bil, te haichaf te eketik te aita chuchane. Shi te kereme. Te kerem lekra yais pisil te bin cholbot yun testate. Hanashun mat se el yotan hil. Hayun te yaskans na. Haipik te eketik te aita chuchane. Hanash yuun, mayuk macha huem yuun yahtabel te eketik te aitas pahmach uchane. Un vuelta, galals tukelate kereme, las nupte bitil ya yahtay te eketike. Ma kota sol te me ya yutsins bae. Un vuelta, galalas maxbate kale, te kerem lok ta hahmalel kinal, ta yahtayel te eketike. Las nupte bitil, patil ya cholbeites winkilel bahlumilal, de hu yahtabel te eketike. Ayun, las mesans bahta ak, bantit talta sol te haichaps bil te eketik, te albotes tate. Galal ihkuk te kinale, lok des baibal eke, shtiltunash ta ilel. Galal yash ihkuk shanate kinale, bayal shan yash chignatal te eketike. Te kerem yash cha yahtay, yakota sol te bitil yashu yahtabel te eketike. Hanash yuun, unkun yash chignashan bayal te eketike. Tas lahibal te kerem chayotan, ma'hu yahtabel te eketike, ha yuun te muk te chulchane. Tas patilal te kerem hashta wokol, sok sol, patil cham. Ha yuun yotik to, ta yohlil te tseltaletik, mashuta ahtayel te eketike. Yuun mahtahtik wokola biti las te kerem, te yotan sna hayeb eketik, aita chulchan.